Көрсүҥ, Элгээйи нэһилиэгин өр сылга, өр сылларга бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэрин Трофим Трофимович, Лариса Владимировна Макаровтар дьиэ кэргэн, Валентин Владимирович, Полина Максимовна Илларионовтар дьиэ кэргэн, Изабелла Ивановна, Александр Данилович Макаровтар, Алексей Петрович, Галина Васильевна Ефремовтар, Святослав Михайлович, Августина Ивановна Жирковтар, Николай Николаевич, Любовь Васильевна Яшевтар, Евдокия Егоровна, Терентий Денисович Татариновтар, Анатолий Карлович, Розалия Сергеевна Прокопьевтар, Светлана Николаевна, Николай Николаевич Егоровтар, Светлана Николаевна, Александр Валерьевич Яковлевтар дьиэ кэргэн. Күндү өр сылларга бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэрбитин ытыспыт тыаһынан өссө эҕэрдэлээн биэриэҕиҥ. Дьиэ кэргэн туохха да тэҥнэммэт, сатаан сыаналаммат, сүрэххэ саамай чугас ытык өйдөбүл буолар. Дьиэ кэргэн бары өттүнэн бөҕө туруктаах, нус-хас буоллаҕына, норуот сайдар кэскиллээх. Бүгүҥҥү дьиэ кэргэттэр дьоллоох түһүлгэлэрин истиҥ ырыаннан көрсөр Карина Петрова. Thank you. турар кэмигэр 2024 сыл Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн, Сахабыт сиригэр оҕо саас, Сунтаарбыт улууһугар аҕам саастахтарга ытыктабыл сылынан, Бүлүү эбит кэрэ көстүүтүгэр өйгө-сүрэххэ умнуллубат, өр сылларга бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэри улуус үрүҥ көмүс кинигэтигэр киллэрии үөрүүлээх чааһын саҕалыыбыт. Тылы биэрэбит. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын иһинэн гражданнар туруктарын аактатын суруйар управление Сунтаар улууһунааҕы отделын салайааччытыгар Анна Васильевна Григорьеваҕа. Үтүө күнүнэн күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, биһиги күндү юбилярдарбыт. Бүгүн оҕо көмүскэлин күнэ. Бу барыта сибээстэ. Ити эппиттэрин курдук, Россияҕа дьиэ кэргэн, Саха сиригэр оҕо сыла, онтон улууспутугар аҕам саастаахтар дьоннорго ытыктабыл сылынан эһигини бука барыгытын эҕэрдэлээн тураммын, дьоллоох доруобай буолуҥ. Онтон дьэ бүгүн Элгээйи нэһилиэгин төп-төгүрүк 10 убаастанар, ытыктанар ыалларын үрүҥ көмүс үрүҥ үрүҥ көмүс кинигэҕэ киллэрии сиэрин-туомун ыытыахпыт. Бу үрүҥ көмүс кинигэ Сунтаар улууһугар 2011 сылтан олохтоммута. Ол онтон ыла эһиги бэйэҕит да билэргит буолуо, сыл аайы Элгээйи нэһилиэгин дьаһалтатын, кулуубун, общественноһын өйөөһүнүнэн Элгээйигэ убаастанар, ытыктанар ыаллар элбэхтик бу кинигэҕэ киирбиккит. Бу кинигэҕэ киирии суолтата туоҕуй? Бу эһиги оҕолоргутугут, сиэннэргит, инники көлүөнэлэр бу эһиги кинигэҕэ киирбиккит кинилэргэ эмиэ үтүө холобур буолар. Онон дьэ бука бары манна мастыбыт, мустубут дьону дьоллоох доруобай буолуҥ диэн туран, саха сиэрин быһыытынан күөххэ үктэммиппитинэн Карина ыллаабытын курдук алгыстаах тыаллаах күнүнэн сайын кэлбитинэн дойдум дьонун итиитик истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Кэрэ күндү Гордон 45 сыллара. Трофим Трофимович 1954 сыллаахха Макаров Трофим Иванович Васильева Мария Николаевна дьиэ кэргэнигэр төрдүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Сэттис кылааска үөрэнэ сырыттаҕына, дьоҕурдаах уол оҕону таба көрөн Чурапчы Чурапчыга Улуу Дмитрий Коркиҥҥа салгыы дьарыктанарыгар ыыппыттара. Дойду араас муннуктарын кэрийэн, кыайыы үрдүк өрөгөйүн билбитин, ону элбэх грамоталара, кубоктара туоһулууллар. Хас биирдии киһиэхэ дойду тартарыылаах, ахтылҕаннаах буолар. Салгыы Трофим төрөөбүт түөлбэтигэр Элгээйигэ төннөн кэлэн, Элгээйи сопхуоска өр сылларга оҕуруокка үлэлээбитэ. Ол кэннэ Элгээйитээҕи ГУР ФКХ-ҕа үлэлээн, бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Иллэҥ кэмигэр кинигэ ааҕарын, сканворд таайарын олус сөбүлүүр. Лариса Владимировна 1977 сыллаахха атыыһыт үөрэҕин бүтэрэн, Элгээйи сопхуос рабкомугар атыыһытынан ананан үлэлии кэлбитэ. Эдэркээн сүрэхтэр холбоһон, 1979 сыллаахха ыал буолбуттара. Түөрт кыыс оҕону төрөтөн, дьиэ иһэ дьоллоох оҕо саҥатынан туолбута. Улахан кыыс Наталья Израильга олорор косметолог, массажист идэлээх, биир кыыс оҕолоох, Дьокуускайдааҕы медколлеһы бүтэрэн салоҥҥа үлэлиир. Иккис кыыс Маша чааһынай урбаанньыт, быысапкалыыр мастерскойдаах, кэргэнэ чааһынай урбаанньыт, бетоннай собуоттаах. Үс оҕолоохтор Семен ветврач, Уруйдаана тохсус кылаас, Дамир иккис кылаас. Раиса омук тылын учуутала идэлээх. Кэргэнэ Семен Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгэр ГОП-СИКХ начальнига, түөрт оҕолоохтор, Никита тохсус кылаас, Сулустан алтыс кылаас, Толя иккис кылаас, Арылхан үс саастаах. Лариса Владимировна 37 сыл биир тэрилтэҕэ араас үлэҕэ үлэлээн бочуоттаах сылан дьалаҥҥа тахсыбыта. 2012 сыллаахха За добросовестный труд в потребкооперации России бэлиэннэн наҕараадаламмыта. Элгээйи нэһилиэгин биир бастыҥ уопсастыбанньыга Эйэ Нура ансаамбыл кыттыылааҕа. Кинигэбитин бүгүҥҥү эс ыйын маҥнайгы күнүгэр 2004 сылга Макаровтар дьиэ кэргэттэрэ. Кинилэр 45 сыллаах юбилейдара, ол аата сапфировай сыбаайбалара. Ытыс тыаһынан өссө төгүл Макаровтар дьиэ кэргэттэрин эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ уонна дьэ үгэс быһыытынан уолтан ыйытыллар. Трофим Трофимович, холоонноох доҕоргун Ларисалыын өссө даҕаны инникитин биир дьиэ кэргэн буолан олорорго бэлэмҥин дуо? Бэлэммин. Маҥнайгы бэлэммин диэн иһилиннэ. Ура диэххэйиҥ табаарыстар. Дьэ уонна Трофим Трофимович ити эппит тылгын бигэргэтэн, үрүҥ көмүс кинигэҕэ илии баттаан кэбиһэргэр көрдөһөбүт. Ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн биэрэххэ Лариса Владимировна Трофим эппит тылын өйөөн Илиигин баттаан кэбиһэргэр көрдөһөбүн уонна 96 нүөмэринэн Сунтаар улууһун үрүҥ көмүс кинигэтигэр киирдилэр. Бүгүҥҥү тэрээһини саҕалаатылар Макаровтар дьиэ кэргэттэрэ. Өссө төгүл ытыс тыаһа. Валентин Владимирович, Галина Максимовна Илларионовтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 41 сыллара. Галина Максимовна 1995 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр Уаров Максим Васильевич, Уарова Вера Моисеевна дьиэ кэргэнигэр төрдүс оҕоннон төрүөбүтэ. Айбыт аҕата Уаров Максим Васильевич Элгээйи совхоз Хоро отделениетыгар тырахтарыһынан үлэлээбитэ. Үчүгэй үлэтин иһин Саха СССР Верховнай Сэбиэтин Президиумун үс төгүллээх грамотатынан наҕараадаламмыта. Элгээйи нэһилиэгин Бочуотунай кинигэтигэр киллэриллибитэ. Күн күбэй ийэтэ Уарова Вера Моисеевна Элгээйи руккуобугар өр сылларга биэкэринэн үлэлээбитэ. Полина Максимовна Элгээйи оскуолатын 1974 сыллаахха бүтэрбитэ. 1975 сылтан Елочка детсадка оҕо иитиитигэр 49 сылын үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллэ. Үчүгэй үлэтин иһин икки төгүл Ил Түмэн Бочуотунай улуус үөрэҕириитин грамоталарынан, махтал суруктарынан наҕараадаламмыта. Валентин Владимирович Шеяҕа Илларионовтар дьиэ кэргэннэригэр алтыс оҕоннон төрүөбүтэ. Аҕата Илларионов Владимир Никитич Элгээйи совхоз-Шеятааҕы отделениетыгар бухгалтер кассирынан үлэлээбитэ. Ийэлэрэ Мария Михалева Шея детсадыгар иитээччи көмөлөһөөччүтүнэн үлэлээбитэ. Валентин Владимирович 1975 сыллаахха Шея оскуолатын бүтэрбитэ. 1977-79 сылларга Советскай армия кэккэтигэр сулууспалаабыта. Аҕыс сыл Дьокуускайга уонна Сунтаарга баһаарынай чааска үлэлээбитэ. 1983 сыллаахха Элгээйи кэлэн Полина Максимовналыын ыал буолан үс уол оҕону төрөтөн, биэс сиэннэнэн, дьоллоох ыал буолан олороллор. Көрсүөҕүҥ Илларионовтар дьиэ кэргэттэрин Полина Максимовна, Валентин Владимирович Рубиновай үбүлүөйдээх күндү ыалбытын улус үрүҥ көмүс кинигэтигэр илии баттыылларыгар ыҥырыаххайыҥ. Маҥнайгыннан Валентин Владимирович илии баттыыр бухана. Полина Максимовна 40 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээн үрүҥ көмүс кинигэҕэ илии баттаата. Өссө төгүл эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ Илларионовтар дьиэ кэргэттэрин уонна Макаровтар Изабелла Ивановна, Александр Николаевич Макаровтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 39 сыллара. Александр 1962 сыллаахха Элгээйи нэһилиэгэр Татьяна Данил Макаровтарга бүтэһик ахсыс оҕоннор күн сирин көрбүтэ. Элгээйитээҕи орто оскуоланы 1979 сыллаахха бүтэрбитэ. Икки сыл армияҕа сулууспалаан кэлэн баран, өр сылларга төрүөбүт сопхуоһугар, онтон Сунтаардааҕы Сельэнергэҕэ электригынан үлэлээбитэ. Изабелла 1966 сыллаахха Толоон нэһилиэгэр 11 оҕолоох Ксения Потаповна Иван Попов дьиэ кэргэттэригэр ахсыс оҕоннон төрөөбүтэ. Аҕыс кылаастаах Элгээйитээҕи интернат-оскуола кэнниттэн онус кылааһы оскуолаҕа бүтэрбитэ. Алта сыл сопхуоска ньирэй көрөөччүнэн, арыыһытынан, 11 сыл Юлочка уһуйааныгар поварынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Изабелла уонна Александр сүрэхтэринэн сөбүлэһэн 1995 сыллаахха Кулун тутар маҥнайгы күнүгэр ыал буолбуттара. Икки кыыс, биир уол оҕону төрөтөн улаатыннаран, билигин сэттэ сиэн тапталлаах эбэтэ, эһэтэ буоллулар. Оҕолоро үһүөн үрдүк уонна орто анал үөрэхтэри ситиһиилээхтик бүтэрбиттэрэ. Уйбаан уонна кыра кыыс Алена Дьокуускай куоракка үлэлии-хамсыы сылдьаллар, улахан кыыс Жанна Хатаска олорор. Макаровтар иккиэн сиэтиспитинэн айылҕа түмэлигэр үлэлээбиттэрэ номнуо сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Нэһилиэккэ, улууска ыытыллар култуурунай, маассабай тэрээһиннэр көхтөөх кыттааччылара Александр Эрчимэн эр дьон ансаамбылын солиһа, үлэ бэтэрээнэ, араас ырыа күрэстэри хас да төгүллээх уһуйаата, дипломана. Изабелла үлэ ветерана, Толоон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, олоҥхоһут, оһуокайдьыт, үс кинигэ ааптара, Дьүһүйүү народнай фольклорнай ансамбль кыттыылааҕа, бу Макаровтар иллээх-эйэлээх, дьоллоох дьиэ кэргэнэ эһиил ыал буолбуттарын 40 сылын бэлиэтиэхтэрэ. Ырыа аргыстаах тойук доҕуһуоллаах Макаровтар дьиэ кэргэттэрин көрсүөххэйин ытыс тыаһына. Рубиновай сыбаайбаҕа чугаһаабыт Александр Данилович телепотертурунан кэбис Изабелла Ивановна өттүгэр өссө төгүл үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирбиккитинэн тоҕуһун ахсыс нүөмэринэн эһиги ааппыт үйэлэргэ сурулунна. Онон дьэ инникитин даҕаны наһаа үчүгэйдик биир ыал буолан олорбуттара диэн эрэнэн тураммыт Александр Даниловичка илии аттатан кэбиһиэххэ. Дьэ, Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ! Изабелла Ивановна салгыы өссө ситиһиилэнэн олоробут дьиэ кэргэн буолан диэн бигэргэтэн эмиэ илиитин аттаата ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ Алексей Петрович, Галина Васильевна Ефремовтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 35 сыллара. Алексей Петрович, Галина Васильевна Ефремовтар дьиэ кэргэн 1998 сыл алтынньы алта күнүгэр ыал буолбуттара. Алексей Петрович 1952 сыллаахха Элгээйи сэлиэнньэтигэр сулууспалаах дьиэ кэргэҥҥэ төрдүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Петр Ефремович ийэтэ Зинаида Степановна сибээс ветераннара. Өр кэмҥэ Петр Ефремович почта начальнигынан, Зинаида Степановна телефонистканнан үлэлээбиттэрэ. Билигин Элгээйитээҕи сибээс отделениета кинилэр ааттарын сүгэр. Алексей Петрович 1969 сыллаахха Элгээйи орто оскуолатын бүтэрэн Комсомольскай путевканнан оскуола, производство үрдүк үөрэхтэн бачыыма өйөөн Хоро биригээдэтигэр үлэлии тахсыбыта. Онно субай сүөһүнү төлөһөтүүгэ үлэлээбитэ. Үчүгэй үлэтин иһин комсомол киинин киин комитетын молодой гвардеец бэлиэннэн наҕараадаламмыта. Кэлин Ленин орденнаах Элгээйи совхоз столярнай сыаҕар пилорамщигынан совхоз ыһыллыар диэри үлэлээбитэ. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Галина Васильевна 1997 сыллаахха Элгээйи сэлиэнньэтигэр оробуочай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Аҕата Василий Егорович Иванов Ленин орденнаах Элгээйи совхоз Элгээйитээҕи отделениетыгар Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар дылы сылгыһытынан үлэлээбитэ. Бочуот знак орден кавалера, ийэтэ Прасковья Корниловна дьиэ хаһаайката. 1977 сыллаахха Галина Васильевна Сергей Клиникадзатынан медицинскэй училищены бүтэриэҕиттэн күн бүгүҥҥэ дылы Элгээйи балыыһатыгар акушерканнан үлэлии сылдьар. Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна Алексей Петрович уонна Галина Васильевна түөрт оҕолоохтор, сэттэ сиэннээхтэр, улахан уол Петя, Петя идэтинэн стоматолог, хирург, имплантолог, имплантолог врач, Улахан кыыс Мария идэтинэн математика учуутала, билигин бэйэтэ тус дьарыктаах, кыра кыыс Сахаайа идэтинэн компьютерщик, билигин оҕолорун көрөн олорор. Кыра уол Василий эмиэ медик идэлээх, билигин ООО «Фаворит» тэрилтэҕэ МРТ операторынан үлэлиир. Ефремовтар дьиэ кэргэттэрин көрсүөххэйиҥ! 35 сыллаах үбүлүөйдээх Карауловай ыалбытын. Ытыс тыаһынан үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирэллэр 99 нүөмэринэн Ефремовтар дьиэ кэргэттэрэ. Дьэрэ Алексей Петрович бу кинигэҕэ киирэргин туоһулар илии баттаан эрилитэ кэбиһэргэ көрдөһөбүн. Онтон Карина Васильевнаҕа эмиэ манна илии баттыыргар көрдөһөбүн. Үрүҥ көмүс кинигэҕэ эһиги үтүө аатыгар сурулунна. Өссө төгүл эҕэрдэлэн биэрэххэйиҥ Ефремовтар дьиэ кэргэттэрэ. Святослав Михайлович Августина Ивановна Жирковтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 34 сыллара. Святослав 1967 сыллаахха атырдьах ыйын 27 күнүгэр Жирковтар дьиэ кэргэҥҥэ сэттис оҕоннон төрөөбүтэ. Аҕата Михаил Михайлович Жирков Элгээйигэ өр сылларга электростанцияҕа, ийэтэ Люция Алексеевна Тобокова Элгээйитээҕи ветеринарнай лабораторияҕа сэбиэдиссэйинэн, лаборанынан үлэлээбиттэрэ. Августина 1966 сыллаахха атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр Чурапчы сэлиэнньэтигэр Макаровтар дьиэ кэргэҥҥэ төрдүс күүтүүлээх маҥнайгы кыыһынан төрөөбүтэ. 1968 сыллаахха Суттаах сиһитигэр көһөн кэлэн олохсуйбуттара. Ийэтэ Екатерина Гаврильевна Петрова өр сылларга детсадка, аҕата Иван Трофимович Макаров суоппарынан үлэлээбитэ. Станислав Эргэев оскуолатын 1984 сыллаахха Августина Эргэев оскуолатын биологическай кылааһын 1983 сыллаахха бүтэрбиттэрэ. 1990 сыллаахха дьоллорун холбоон ыал буолбуттара. Уоллара Михаил үрдүк үөрэҕи бүтэрэн Алмазы Анабара сүрүн механигынан үлэлии сылдьар кэргэннээх икки оҕолоох. Станислав Михайлович Элгээйдээҕи ЖКХ филиалыгар тракториһынан үлэлиир. Августина Ивановна Элгээйдээҕи айылҕа түмэлигэр 1993 сылтан бухгалтерынан, билигин фонда харайааччытынан үлэлиир. Жирковтар дьиэ кэргэттэрин, дьиэ табаарыстар, үрүҥ көмүс кинигэбит маҥнайгы 100 нүөмэрдээх ыалын көрсүөххэйиҥ Жирков Святослав Михайлович уонна Августина Ивановна. Сүүс сыыппара киһиэхэ эһигитин наһаа үчүгэй тылы аҕалар. Онон дьэ Святослав Михайлович миигин олох илии баттаан кэбистэ да Августина Ивановна олох биир көмөрөм диэтэ Дьэ, Жирковтар дьиэ кэргэттэрин харааллаҕай сыбаайбаҕын чугаһаабытынан эһигини итиитик истиҥник эҕэрдэлээн турабыт. Маҥнайгы сүүскү пресс-өрөйнөмөрдөөхтөр эҕэрдэлиибит дьэ. Орто дойду баран дойдуга этэҥҥэ сырыттахха, күн-дьыл аһара түпкэтэ сүрдээх. Таптал уонна эрэллээх буолу диэн бу маны этэн эрдэхтэрэ. Кылаабынайа, ыал дьоҥҥо бэйэ-бэйэни өйөһүү уонна өйдөһүү баар буоллаҕына, олоххо барыта кыаллар, үтүө сыһыан уйаланар диэн туран үтүө сыһыан диэн уйаланар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Дьэрэ, бүгүҥҥү үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирбит ыалларбытын эҕэрдэлиир Дьүһүйүү фольклорнай ансаамбыл. Дьүһүй ансаамбылга салгыы барабыт. Николай Николаевич, Любовь Васильевна Ляшевтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 34 сыллара. Люба Ньурба улууһун Марха нэһилиэгэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ сэттис оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Николай Элгээйигэ Ляшевтар дьиэ кэргэҥҥэ алтыс оҕоннон төрөөбүтэ. 1998 сыллаахха эдэркээн Люба кыыс Элгээйи сиригэр Элгээйдээҕи бытовой комбинакка иистэнньэҥинэн ананан үлэлии кэлбитэ. 1990 сыллаахха Олялыын харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэринэн сөбүлэһэн ыал буолбуттара. Үс оҕолоохтор, үс сиэннээхтэр. Улахан уол Василий үрдүк үөрэхтээх АГКИ-ны бүтэрбитэ. Дьокуускай куоракка олорор, кэргэннээх, икки оҕолоох. Кыыстара Евдокия Дьокуускайга СФУ-га Горнай институту бүтэрбитэ. Кэргэннээх биир оҕолоох, билигин оҕотун көрөн олорор. Караул Евгений Миирнэйдээҕи политехническай институту бүтэрбитэ, билигин Элгээйдээҕи РЭС-кэ үлэлиир. Любовь Васильевна 1995 сыллаахтан Чураанчык уһуйааҥҥа иитээччи көмөлөһөөччүтүнэн, онтон Николай 2015 сыллаахтан охраннигынан үлэлиир. Билигин да үлэ үөһүгэр Уолачка уһуйааҥҥа иккиэн үтүө суобастаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Көрсүөҕүҥ Ляшевтар дьиэ кэргэттэрэ Николай Николаевич Любовь Васильевна эмиэ коралловай юбилейдарыгар чугаһаабыт күндү ыалбытын үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирэллэригэр тыл биэриэххэйиҥ. Дьэ Николай Николаевич илии баттаан кэбистэ. Түм түргэнник баттаата боруоста. Дьэ Любовь Васильевна. Дьэ, иккиэн түм түргэн тохтоллор дьоннор эбит. Дьэ, коралловай свадьбаҕа чугаһаабытын эҕэрдэлиибит. Ол ыксаллара бөҕө эҕэрдэ истибэккэ бара тураат ыгычаллар. Онон дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Эһиэхэ эмиэ наһаа үчүгэй сыыппара. 101 нүөмэринэн эһиги үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирдиҥит. Дьэ. Эҕэрдэ буолуохтун! Евдокия Егоровна Терентий Денисович Татариновтар дьиэ кэргэн Евдокия Егоровна Терентий Денисович Татариновтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 33 сыллара. Евдокия Егоровна 1967 сыллаахха Элгээйи сэлиэнньэтигэр Семеновтар дьиэ кэргэҥҥэ үс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Егор Григорьевич Семенов орто оскуолаҕа хачыгаарынан ийэтэ Фатина Христофоровна Иванова Элгээйи сопхуос кыылы иитэр пиэрмэтигэр саһыл көрөөччүнэн үлэлээбиттэрэ. Көрсүөҕүҥ Татариновтар дьиэ кэргэни Саха ыала, саха Леонтий дьоно. Денисович Кэбээйи улууһун Чагда сэлиэнньэтигэр Татариновтар дьиэ кэргэҥҥэ төрдүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ Татаринова Анастасия Исаевна холкуоска сүөһү көрүүтүгэр, аҕата Татаринов Денис Дмитриевич холкуоска, кэлин сопхуоска сылгыһытынан үлэлээбиттэрэ. Терентий 1974 сыллаахха Мукучу нэһилиэгин Танара орто оскуолатын Евдокия 1914 сыллаахха Элгээйи орто оскуолатын үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Оскуола кэнниттэн Терентий армияҕа сулууспалаан, сопхуоска сылгыһытынан үлэлээн баран, Саха государственнай университетын биолого-географическай факультетын 1914 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбитэ. География, химия учууталын идэтин баһылаабыта. Евдокия бу университет филологическай факультетын нуучча тылын салаатыгар үөрэммитэ. 1990 сыллаахха бүтэрэн, филолог нуучча тылын уонна литературатын учуутала идэни ылбыт. 1995 сыллаахха Үөһэ Халыма Дэриэбинэ бөһүөлэгэр учууталынан үлэлии сылдьан ыал буолбуттара. Үс кыыс оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, ийэ, аҕа буолар дьолун билбиттэрэ. Анастасия уонна Злата оскуоланы кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрбиттэрэ. Билигин улахан кыыс Анастасия Санкт-Петербург куоракка улахан ас-үөл тэрилтэтин главнай булгаахтарынан икки кыс иккис кыс Екатерина Дьокуускай куоракка бастакы нүөмэрдээх клиническэй балыыһатын пульмонология салаатыгар терапевт бырааһынан үлэлииллэр. Кыра кыыс Злата Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет омук тылын салаатын үһүс курсун устудьуона. Билигин Евдокия Егоровна Юлочка уһуйааҥҥа иитээччинэн Терентий Денисович айылҕа түмэлигэр эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлииллэр. Таһаарыылаах үлэлэрин үгүс грамоталар, махтал суруктар, анал бэлиэлэр туоһулууллар. Евдокия Егоровна улуус 100 бастыҥ ааҕааччыта, 2023 сыл бастыҥ иитээччитэ бэлиэлэр хаһаайкалара. Терентий Денисович Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын айылҕатын харыстабылын туйгуна, айылҕаны харыстыыр үлэҕэ кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына. Татариновтар дьиэ кэргэн икки үстээх үбүлүөйдээх саха дьонугар үс сыыппара наһаа улахан суолталаах. Онон дьэ икки төгүл эһиэхэ үс кэлбитэ наһаа үчүгэй ыалга дьиэ кэргэҥҥитигэр доруобуйаны, дьолу, үөрүүнү баҕарабын. Ит өттүгэр бар. Махтал эҕэрдэ буолуохтун. Анатолий Карлович Розалия Сергеевна Прокопьевтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 28 сыллара. Анатолий 1966 сыллаахха Элгээйигэ Прокопьевтар дьиэ кэргэҥҥэ бастакы уол оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Карл Афанасьевич Элгээйи сопхуос столяркатыгар үлэлиирэ. Ийэтэ Фатина Егоровна Элгээйи сельпотун маҕаһыыныгар атыыһыттаабыта. Роза Хоро нэһилиэгин Семеновтар дьиэ кэргэнигэр күүтүнэх бастакы кыыс оҕоннон төрүөбүтэ. Ийэтэ Марфа Варламовна Элгээйи сопхуос Хоро отделениетыгар бухгалтерынан, аҕата Сергей Григорьевич суоппарынан үлэлээбиттэрэ. Анатолий, Розалия Элгээйи орто оскуолатыгар үөрэммиттэрэ. Толя 1983, Роза 1992 сыллаахха бүтэрбиттэрэ. Салгыы Анатолий Дьокуускайга булгаахтыр идэтин, Розалия Сунтаар спотутугар аграрщик идэтин ылбыттара. 1996 сыллаахха дьоллорун холбоон ыал буолбуттара. Түөрт оҕо, үс уол, биир кыыс күндү төрөппүттэрэ. Улахан уол Андрей үрдүк үөрэҕи бүтэрэн Санкт-Петербург куоракка Сбербанк исписэлииһэ Айта Дьокуускайга художественнай колледжка дизайн идэтигэр үөрэнэр. Кыра уол Ньургун Елочка уһуйаан выпускнига аны күһүн орто оскуола боруогун атыллыы. Анатолий Карлович Толон нэһилиэгэр бухгалтырдаабыта, онтон Элгээйи ФК-тыгар өр сылга өр сылларга тракториһынан, операторынан үтүө суобастаахтык үлэлээн отчуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Розалия Сергеевна Сергеевна Зверев Кыыл улаатынан фольклор түмэлигэр 2005 сылтан үлэлиир, эҥкилэ суох үлэтин иһин элбэх грамоталар, махтал суруктар туоһулууллар Прокопьевтар Элгээн нэһилиэгин туруу үлэһит, дьоһуннаах ыала буолаллар. Прокопьевтар дьиэ кэргэттэрин көрсүөҕүҥ, кинилэр олох соторуннан жемчужнай сахалыы чөмчүүк үбүлүөйдэригэр олох чуп-чугаһаан сылдьар ыаллар дьэрэ Анатолий Карлович биир дьиэ кэргэн буолан олорорго бэлэммит диэн Били алгыстаах тыалым ручкабын илдьэ баран Анатолий Карлович мин ыйан биэрбит сирбэр наһаа үчүгэйдик сүүрбэһэн тыллаах үбүлүөйгүн бэлиэтээн илии баттаан кэбис Розалия Сергеевна дьэ бу маҕан Прокопьевтар дьиэ кэргэттэрин үбүлүөйгүттэн эҕэрдэлиибит дьоҥҥо доруобай буолун инникитин даҕаны ситиһии дьон сэргиһэн ол Махтал. Светлана Николаевна, Николай Николаевич Егоровтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 27 сыллара. Света 1977 сыллаахха от ыйын 9 күнүгэр Анастасия Игнатьевна Николай Гаврильевич Прокопьевтар дьиэ кэргэҥҥэ күүтүүлээх кыыс оҕонон кэлбитэ. Коля 1969 сыллаахха кулун тутар 17 күнүгэр Мария Егоровна Николай Егорович Егоровтар учуутал дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Света 1994 сыллаахха, Коля 1996 сыллаахха Элгээйи орто оскуолатын бүтэрбиттэрэ. Ситии-хотуу аттестатын ылан, эдэркээн оҕолор олох киэҥ аартыгар үктэммиттэрэ. Сөбүлүүр идэлэригэр туттарсан, Света Дьокуускайга алын сүһүөх кылаас учууталларын үөрэҕэр туттарсан киирбитэ. 1999 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрэн, төрүөбүт Элгээйитигэр кэлбитэ. Коля Сунтаардааҕы СПТУ-га суоппар идэтигэр үөрэммитэ. 1993 сыллаахха бүтэрэн, бу идэтинэн үлэлээн барбыта. 1997 сыллаахха саас Сатыллаан эрдэҕинэ, кулун тутар маҥнайгы күнүгэр ыал буолбуттара. Сирдээҕи дьолу билэн, үс оҕону төрөтөн, улаатыннартаан, үөрэхтээн, үлэһит дьон оҥортоотулар. Улахан кыыс Туйаара Элгээйи орто оскуолатыгар логопед, социальнай педагогунан үлэлиир. Иккис оҕо Саша Дьокуускай куоракка суут приставтыыр. Кыра уол Егорка Дьокуускай куоракка полиция кэллиэн бастакы кууруһун бүтэрдэ. Николайдаах Света үс минньигэс уол уол сиэнчээннэргэ эйэҕэс эбэ, эһээ буолан сиэннэр тустарыгар дьолунан толору түбүктэрэ элбэх. Ыал ийэтэ, эбэтэ Светлана Николаевна Борис Николаевич Андреев аатынан айылҕа түмүгэр түмэлигэр эбии үөрэхтээһин уһуйааччыта Николай Николаевич суоппарынан үтүө суобастаахтык үлэлииллэр. Элгээйи нэһилиэгин эмиэ биир көхтөөх дьиэ кэргэнэ. Чөмчүүк свадьбаларыгар эмиэ чугаһаабыт Егоровтар, Прокопьевтар дьиэ кэргэттэрин сыанаҕа ыҥырыаххайын, ытыс тыаһынан кинилэри эҕэрдэлээн биэриэххэйин, 104 нүөмэринэн үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирэллэринэн эҕэрдэлээн туран ыал аҕа баһылыга Николай Егоровичка илии баттатыаххайын көрдө. Светлана Николаевна эмиэ илии батаан кэлэргэн көрдөһөбүт. Дьиэ кэргэҥҥит дьоллоох дьоруой буолун, инникитин өссө үрдүк ситиһиилэр, оҕолор сиэннэргэ ыллынар диэн эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ буолуохтун! Салгыы барабыт. Светлана Николаевна, Александр Валерьевич Яковлевтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 25 сыллара. Ыал ийэтэ Яковлева Светлана Николаевна 1978 сыллаахха 13 оҕолоох Николай Петрович, Светлана Васильевна Кириллиннэр дьиэ кэргэҥҥэ үһүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Ыал аҕа баһылыга Яковлев Александр Валерьевич 1977 сыллаахха сэттэ оҕолоох Валерий Корнилович Анфиса Афанасьевна Яковлевтар дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕоннор төрүөбүтэ. Эдэркээн кыыс Света 1996 сыллаахха Кутана орто оскуолатын бүтэрэ бүтэрэ үлэлээн барбыта. Саша 1994 сыллаахха Элгээйи орто оскуолатын бүтэрэн Сунтаардааҕы СПТУ-га үөрэнэ киирбитэ. 1996 сыллаахха эр киһи дьиҥнээх оскуолатын баран аармыйа кэккэтигэр сулууспалаан кэлбитэ. Эдэркээн сүрэхтэр 1999 сыллаахха олунньу 26 күнүгэр ыал буолбуттара. Түөрт оҕолонон, талбыт курдук икки кыыс, икки уол оҕону төрөтөн дьиэ кэргэн дьолунан туолбута. Ыал аҕата Александр Валерьевич ООО «Циолит» суоппара, ыал ийэтэ Светлана Николаевна Элгээйдээҕи Куршевха өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллэ. Улахан кыыстара Лена 2017 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи алын сүһүөх кылаас учууталларын санаатын бүтэрэн билигин Бүлүү куорат Центр содействия семейного воспитателя үлэлиир. Тойбуот 2018 сыллаахха оскуоланы бүтэрбитэ. Мирнэй МРТК подземная разработка месторождений полезных ископаемых бүтэрбит үөрэҕин бүтэрбитэ. Билигин куоракка компания окна стандарт үлэлиир. Илья онус кылаас үөрэнээччитэ, Вадим үһүс кылаас үөрэнээччитэ, Сиэнчээн, Тимур Бүлүүгэ Аленушка детсадка сылдьар. Оруобуна үрүҥ көмүс кинигэбитигэр үрүҥ көмүс үбүлүөйдээх 105 нүөмэринэн Яковлевтар дьиэ кэргэттэрин илии батарыҥалларыгар хайын ыал аҕа баһылыгар Александр Валерьевичка бу манан илии батаан киһиэхэ көрдөһөбүт. Светлана Николаевна дьэ манан уурбут-туппут курдук кинигэбитин бүгүҥҥү онус ылбыт үрүҥ көмүс юбилейдаахтар эбит. Уонна дьэ үрүҥ көмүс кинигэҕэ Элгээйибит уон наһаа үчүгэй кырасыабай Бүлүү эбэбит, бэйэбит төрөөбүт бу эдэр сылдьан манна эдэргэ дылы бу манан баржа кэлэрдэ дьэ бу кабар өйдүүр буоллахха дьыбар сэбиэскэй дьоннор буоллахха. Онон дьэ манна просто нэһилиэк бу кабарда дьоно-сэргэтэ туох табаар кэлбитин көрөр сирбитигэр бу курдук наһаа үчүгэй сайыҥҥы күҥҥэ эһиги дьиэ кэргэн буолан олорбуккутун бэлиэтии тураргыттан мин наһаа долгуйабын. Дьиэ кэргэҥҥит, оҕолоргут, сиэннэргит, кэлиэхтээх хос сиэннэргит бука бары доруобай буоллуннар, дьоллоох буоллуннар. Үтүө сайын кэллэр да туран эһигини сүтэрэн эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Дьэ, эргээбит нэһилиэгин уон ыллара улуус үрүҥ көмүс кинигэтигэр киирдилэр. Саха ыала барахсан үүнэр сайдар аартыктан сандаарыйар төрүт түөлбэм сарсыҥҥытын саргыла саха ыалыгар уруй айхал диэн туран эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Элгээйибит нэһилиэгин аҕа баһылыгар Павел Анатольевич Григорьевка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах юбилярдар, ытык-мааны ыалдьыттар, олохтоох дьаһалта тус бэйэм ааппыттан күндү юбилярдарбытын итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин. Эһиги бииргэ олорбуккут 25 сылтан хаалаан 45 сылга кэлэн олороҕут манна 10 ыал көрөргө сүрдээх үчүгэй бу тэрилтэ салайааччылара аймахтаргыт, оҕолоргут, сиэннэргит түмсүүлээх буоланнар бу манна элбэх подарок аҕаллар. Уонна бу олохтоох дьаһалта Светлана Николаевна махтаныам этэ. Кини үөрэн-көтөн Анна Васильевналыын, Эльвира Суминовналыын клуб үлэһиттэринэн бүгүҥҥү тэрээһин тэриллэн эрэр. Онно бу олохтоох дьаһалта ааттан биһи кыра эмэ бэлэхпитин туттартыахпыт ыалларга. Онно бу эҕэрдэ сурукпун ааҕан иһиннэриэм. Ытыктабыллаах Лариса Владимировна, Трофим Трофимович, Элгээн нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын аатыттан эһигини, нэһилиэкпит ытык ыалын бүтүн Россия үрдүнэн дьиэ кэргэн Сунтаар улууһугар аҕам саастаах дьоҥҥо ытыктабыл сылларынан уонна өр сыл бииргэ эйэ дэмнээхтик ыал буолан олорон дьон ытыктабылын ылан Сунтаар улууһун үрүҥ көмүс кинигэтигэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга киирэн чиэстэнэр мааны күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Эһиги уһун дьоллоох олоххут дойдубут историятын бары кэрчиктэрин кытта баай, киэҥ историялаах. Төрөппүт ииппит оҕолоргут улаатан, идэ ылан, ыал буолан эһиэхэ элбэх сиэни, ыччаты бэлэхтээн олоххутун сырдаттылар, байыттылар. Нэһилиэк сайдыытыгар иккиэн бары билиигитин, сатабылгытын биэрэн туран үтүө суобастаахтык үлэлээн, нэһилиэк общественнай олоҕор кыттыһа сылдьаргытыгар махтал биллэрэбит. Күндү дьоммут өссө да уһуннук, чэгиэн туруктаах, чөл өйдөөх-санаалаах Сааһырдыбыт диэн санаарҕаабакка, кырыйдыбыт диэн кыһыйдыбакка, оҕолор, сиэннэр тапталларын угуттанан дьоллоохтук олорбутугар баҕарабыт. Махталларыҥ! Бу үрүҥ көмүс кинигэҕэ Элгээйи нэһилиэгиттэн элбэх семья бар диэтилэр Светлана Николаевна. Билигин даҕаны биллэ тураллар. Лариса Владимировна кэлин киирдин. Раиса, кэлгити. Бастабылар Смелар манна кэлэн туран эрээриҥ, онтон ол Сахатска түһүөхпүт. Билигин барыгытын уочаратынан ыҥыртаан иһиэм. Ытыктабыллаах Полина Максимовна, Валентин Владимирович, пожалуйста, кэлэргитин кэтэбит. Ытыктабыллаах Галина Васильевна, Алексей Петрович. Ытыктабыллаах Любовь Васильевна, Николай Николаевич. Ытыктабыллаах Августина Ивановна, Святослав Михайлович. Ытыктабыллаах Розалия Сергеевна, Анатолий Карлович. Ытыктабыллаах Изабелла Ивановна, Александр Данилович. Паста кэлэбитигэр. Ытыктабыллаах Евдокия Егоровна Терентий Денисович. Ытыктабыллаах Светлана Николаевна Николай Егорович. Ытыктабыллаах Светлана Николаевна Александр Валерьевич. Дьэ, Элгээбит нэһилиэгэр уон дьиэ кэргэн улуус үрүҥ көмүс кинигэтигэр киирбитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Дьиэ кэргэн хайдахтаах курдук истиҥ эйэлээх тылы орто дойдуга иэримэ дьиэн иччилиир, алаһа дьиэн араҥаччылыыр дьоллоох дьиэ кэргэн бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэлээн туран Трофим Трофимовиһы, Лариса Владимировна Макарованы бу чугас дьонноро эҕэрдэлии кэллилэр. Микрофону биэрэбит, баҕалыста кирдибит манна. Үтүө күнүнэн бу үөрүүлээх түгэҥҥэ мустубут бар дьоммут биһиги бу аҕам саастаахтар нэһилиэккэ баар аҕам саастаахтар түмсүүлэрин аатыттан күндү биһи нэһилиэкпит убаастанар биир мааны ыалын Трофим Трофимович уонна Лариса Владимировна Макаровтары түмсүү аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирбиккитинэн туох баар үтүөнү, кэрэни, доруобуйаны баҕарабыт. Өссө Күндү Лариса Владимировна уонна Трофим Трофимович эһигини бу Лариса Владимировналыын өр кэмнэргэ Элбиэн сельпотугар бииргэ үлэлээбит коллегаларын ааттарыттан Бу үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирбит үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран, эҕэрдэ сурукпутун уонна сэмэй бэлэхпитин туттараргытын көҥүллээн. Валентин Владимирович уонна Полина Максимовна Эһигини Элгээн нэһилиэгин аҕам саастаахтар түмсүүлэрин аатыттан бу бэлиэ үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран, сэмэй бэлэхпитин уонна эҕэрдэ сурукпутун туттарарбытын көҥүллээн. Күндү Полина Максимовнаны, Валентин Владимировыһы улуус үрүҥ көмүс кинигэтигэр, бэлиэ кинигэтигэр киирбиккитинэн 45 сыл иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн буолан үс уол улаатыннаран, сиэннэнэн, дьоллоох баайтык олорбуккутуттан итиитик истиҥник Елочка уһуйаан аатыттан эҕэрдэлиибит! Дьэ, өссө үлэҕэ дэлээн тураммыт, уһун нуучча олохторуларым здоровай буолбут. Аймахтарааттарыттан Фотографирование түһүссүҥ оҕон. Блин, нос эми түһүү буолаҕа. Раз, раз. Күндү ийэлээх аҕабын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитистинник эҕэрдэлиэбин. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Уонна бу биһиги Илларионтан дьиэ кэргэннэрин аатыттан сиэннэрин иин подарок туттарабын көҥүлэ. Салгыы Изабелла Ивановна Александр Данилович Макаровтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттарын 39 сылларынан эҕэрдэлииллэр. Баһаалыста Анна Серафимовна. Күндү коллегаларбытын, Макаровтар дьиэ кэргэттэрин, биһиги музей коллективын саамай активнай эмиэ дьиэ кэргэттэртэн биирдэстэрин бу үөрүүлээх күнүнэн Тапталгыт туоһута бу историяҕа киирэн, үрүҥ көмүс улуус кинигэтигэр киирбиккитинэн итиитик истиҥник биһиги коллектив аатыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт өссө да чэгиэн туругу, талааҥҥыт өссө да арыллан, ситиһии сиэттиһэ сыһыттын. Бүтүөрбүтүн Сашаны аал оттунан ыал буолбуппут 39 сылынан Үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирбит дьөрү бэлиэ күнүнэн бииргэ төрөөбүттэргит ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оҕолоргут сиэттэргит тапталларынан угуттанан өссө да өр сылларга аал уоппут күөдьүөҕүҥ айдын, тиит мас килэчиркэй доруобуйаны, элбэх үөрүүнү, дьолу баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта убайдарым Ганя, Хомунаар, Ыччаа Боппуоттар дьиэ кэргэттэрэ балтыларын аага Ксения уонна оҕолоро. Күҥҥэ кыра бырааппытын, уонна кийииппитин Изаны бу үөрүүлээх күммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт сиэннэргит, оҕолоргут тапталарынан өссө да уһуннук-уһуннук олоруҥ, тапталгыт өссө да уҕараабакка уот уһуннук олоруҥ диэммин алгыыбын уонна кыра сэмэй бэлэхпитин Макаровтар бары ааттарыттан эһигини эһиэхэ кыра бэлэхпитин туттарабын. Үһүө бэлиэ күҥҥүтүнэн Изабелла Ивановнаны, Александр Даниловиһы бу дьүһүйүүгэ дьэмиэхэ Иза коллектив аатыттан эмиэ кэрэ бэлиэ күҥҥүтүнэн эҕэрдэлээн туран бэйэбит эмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээн өссө да уһуннук олоруҥ кыһыл көмүс сыбаайбаҕытыгар дылы эйэлээхтик уһуннук дьоллоохтук киэҥ бөҕөнү көрөөрүҥ Дьэ салгыы Алексей Петрович Галина Васильевна Ефремовтары көрсөбүт. Дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 35 сыллара. Галина Васильевна, Алексей Петрович баһаалыста, махтанабыт олорон иһэбит. Эмиэ кыра сюрприз баар, билэрбит аҕыйах хаалла. Галина Васильевна Ефремовтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 35 сыллара. Элгээйи нэһилиэгин дьоһун-мааны ыала Галина Васильевна Алексей Петрович Ефремовтары дьолгутун холбоон кэскилтэринэн ыал буолан, алаһа дьиэни тэринэн, иитэр сүөһүнү үөрэнэн, төрүүр оҕону төлкөлөөн, бииргэ олорбуккут 35 сылынан үөрэн-көтөн туран итиитик-истиҥник Балыыһа коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит уонна сэмэй подарок туттарабыт. Күндү Ааҥыспын Галина Васильевнаны Алексей Петрович бу улуус үрүҥ көмүскэлэ киирбитинэн тиитик истэн эҕэрдэлиибин. Туохпар ийэ дойдуга үчүгэй кэрэни, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Уонна бииргэ төрөөбүттэр ааттарыттан кыра эмиэ биэрбитим оонньоон. Бииргэ төрөөбүттэр ааттар. Үтүө күнүнэн. Мааны Элгээйи олохтоохторо Түөмааны Бүгүҥҥү үтүө кэрэ күҥҥэ бу биһиги мустан тураммыт бу биһиги саҥаспыт Галина Васильевнаны, убайбытын Алексей Петровиһы бу үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирбиккитинэн итиитик истиҥник бэйэбит урууларбыт ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна куораттан оҕолорбут бүгүҥҥү күҥҥэ кыайан кэлбэтилэр. Ол оннугар кинилэр бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар эһиэхэ уонна ол эҕэрдэлэрин ааҕарбын көҥүллээҥ. Күндүтүк саныыр дьоммутун, ийэбитин, эбээбитин Галина Васильевнаны уонна аҕабытын, эһээбитин Алексей Петровиһы бииргэ олорбуккут 35 сылынан долгуйан туран эҕэрдэлээн, үөрүүнү үксэтэр иһирэх иэйиилээх тыллары этэбит. Күн сирин көрдөрөн, үөрэттэрэн, үлэһит, ыал оҥортоон, иитэ-үөрэтэ, сүбэлии, амалыы, күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буола сылдьаргытыгар олуһун диэн махтанабыт. Сүрэххит сылааһын, билиигитин биһиэхэ биэрбиккитин иһин улахан махталбытын биллэрэбит. Эһиги халыҥ халлааҥҥыт өрүү ыраас, чэмэлкэй буолуохтун, олоххут дьол-соргу арыллаатын, чэгиэн-чэбдик буоллун, ыарыы ыалласпатын, хомолто холбоспобутун, ыра санааҕыт туола турдун. Өссө да уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Биһиги бары эһигини таптыыбыт, киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сыллаччы сыллыыбыт, ахтабыт. Дьокуускай куораттан оҕолоргут, күтүөттэргит, кийииттэргит, сиэннэргит диэн маннык махтал суругу кытта эһиэхэ наһаа үчүгэй подарочный сертификат На кухонный гарнитур бэлэхтииллэр оҕолоргут! Уонна бу оҕолоргут эһиэхэ сибикки дьөрбөтүн биэрэллэр. Итини кытта оттон биһи бэйэбит эмиэ аймахтар ааттарыттан бу бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун уонна эмиэ конверт туттарарбытын көҥүллээ. Галина Васильевнаны күтүр-күтүр Алексей Петрович ЗАГС киирбиккитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бу кыраһымай биэтэхпитин туттарарбытыгар бииргэ төрөөбүт бырааттаргыт уонна кинилэргэ Александр Васильевич Геннадий Нур ансамбл кыттыылааҕын Галина Васильевнаны кини кэргэнин Алексей Петровиһы үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирбиттэринэн эҕэрдэлээн туран бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Убаастабыллаах Галина Васильевна, Алексей Петрович, эһигини нэһилиэк аҕам саастаахтарын түмсүүтүн аатыттан бу дьоро үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны маннык доруобайдык, үөрэ-көтө, өр да өр сылларга уһун-уһуннук олороргутугар баҕарабыт. Убаастабыллаах бүгүҥҥү күн ыалдьыттара, бүгүн улуус үрүҥ көмүс кинигэтигэр киирбит бары уон ыаллары биһиги Элгээйи нэһилиэгин кииннэр дьиэ кэргэттэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Бу биһиги бу Элгээйибитигэр маннык ыаллар биһи нэһилиэкпитигэр өрүү куруук үөрэ-көтө биир дьоннорбутугар, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр үтүө холобур буолан олороллоруттан биһиги үөрэбит уонна бүгүҥҥү күн курдук эһиги куруук үөрэ-көтө бэйэ-бэйэҕитин кытта таптаһан уһуннук дьоллоохтук олоруҥ диэн алгыспытын аныыбыт. Уонна бүгүн биһиги бу Галина Васильевнаны уонна биһиги одноклассникпытын Алексей Петровиһы итиитик истиҥник эмиэ дьиэ кэргэн аатыттан эҕэрдэлиибит уонна оттон Галина Васильевна бу Элгээйи нэһилиэгэр элбэх оҕону төрөтөн биһиги. Ийэлэргэ улахан махталы махтал ылбыт киһибит буолар. Онон киниэхэ өссө төгүл уонна Өлүөскэлиин уһуннук, киэҥник, элбэх да элбэх сиэни көрөн олорорбутугар алгыспытын аныыбыт. Махтал буолуохтун! Алексей Петрович, Галина Васильевна Ефремовтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 35 сыллара. Салгыы Святослав Михайлович Августина Ивановна дьиэ кэргэттэри ыҥырабыт ыал буолан олорбуттара 34 сыллара. Күндү коллегабытын Августина Ивановнаны бу ыал буолбуккут 34 сыла буолбутунан бу Үрүҥ көмүс сыбаайба кинигэтигэр киирбиккитинэн итиитик истинник айылҕа уонна Туойдаах алаас музейдар коллективтарын ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Кэлэн Святослав Афияны Дьокуускай куораттан күндү тапталлаах оҕолорбут эҕэрдэлэрин ыыттылар. Тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн, күндү тапталлаах ийэбит, аҕабыт, эһэбит, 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 эбэбит, эһигини ыал буолбут үрүҥ көмүс улуус кэннигэр киирбит дьоллоох күммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, наһаа үөрдүбүт, долгуйдубут, дьоллоннубут диэн туран Миша, Вика, Олеся, Дьулустаан ааттарыттан тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт! Ушея Сардаатыттан, Балтын уонна Дьокуускай куораттан аймахтарга Жирковтар уонна сэмэй бэлэхтэрин ыыттылар. Бүгүҥҥү улуус кинигэтэ киирбиппитинэн эмиэ олус долгуйаллар, үөрэллэр, астыналлар, таптыыллар, сыллыыллар. Аймахтаргыт Раз, два, три. Раз, два, три. Салгыы Николай Николаевич, Любовь Васильевна Ляшевтар дьиэ кэргэни көрсөбүт. Күндү бырааппын Николай Николаевиһы уонна кийииппин Любовь Васильевнаны ыал буолан олорбуппут 34 сылынан итиитик истиҥник уруулар ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Эһиги дьиэ кэргэҥҥит куруук элбэх сиэннээх, халыҥ үптээх-астаах, кэрэни эрэ түстүүр толору дьоллоох, тапталлаах ыал буолуҥ. Ура! Эҕэрдэлээн биэриэҕиҥ! Елочка уһуйаан коллективын аатыттан Николай Николаевич, Любовь Васильевна Яшиевтар иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэннэрин бүгүҥҥү улуустааҕы үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирбиккитинэн коллектив аатыттан эҕэрдэлиибит! Эҕэрдэ буолуохтун салгыы Евдокия Егоровна, Терентий Денисович Татариновтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 33 сыллара көрсөбүт. Бу кыргыттаргыт Настя, Катя, Злата иһирэх тыллаах эҕэрдэлик тылар. Оҕотук тапталлаах ийэлээх аҕабыт Евдокия Егоровна, Терентий Денисович оҕо кыра эрдэҕиттэн үчүгэй майгылаах буола улаатарыгар төрөппүттэрин иитиитэ уһулуччу улахан суолталаах. Биһиги ийэлээх аҕабыт биһигини билиигэ-көрүүгэ, саҥаны арыйыыга, дьулуурбутун көҕүлээн, ааҕарга-суруйарга ис кыаҕы, санааны айар-тутар хайысхаҕа туһаайан, тулалыыр эйгэни кэтээн көрөргө үөрэппиттэригэр, сылаас сыһыаҥҥа ииппиттэригэр махтанан туран, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн дьиэ кэргэммитин Элгээйи нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ чиэстиир мааны күнүнэн эҕэрдэлиибит, ис сүрэхпититтэн киэн туттан үөрэбит. Биһигини оҕолоргутун бэйэни кэрэйбэккэ кыһаллан туран ииппиккитин үрдүктүк сыаналыыбыт. Эһиги киһи быһыытынан сайаҕас, көнө майгыгытынан, ылыммыт дьыалаҕытыгар бэриниилээххитинэн биһиэхэ үтүө холобур буолаҕыт. Баҕарбыт дьарыкпытын баһылыырга өйөөн, өйдөөн, күүс-көмө буоларгытыгар барҕа махтал буолуохтун. Баҕарабыт күндү дьоммутугар саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, дьоһун дьоллоох олоҕу, айымньылаах үлэни, истиҥ иһирэх тапталбыт эһигини мэлдьи арыаллыы, сылааһынан угуттуу сырыттын диэн кыргыттара Настя, Катя, Злата бу эҕэрдэ ыыталлар уонна дьэ отой улахан подароктаахтар. Ол курдук аҕаларыгар бу биэн тыһыынчалаах булт маҕаһыыныттан сертификат маҕаска туттара бу көҥүлэ. Ону кытта ийэлэригэр бу көмүс маҕаһыыныгар эмиэ сертификаттаахтар. Уонна тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарабытын эҕэрдэ. Евдокия Егоровна, Терентий Денисович Татариновтар дьиэ кэргэннэрин Елочка уһуйаан аатыттан бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, дьолу-соргуну, уһун олоҕу баҕарабыт. Фото түһэбит фото. Убастыыр коллегабытын Терентий Денисовиһы, Евдокия Егоровнаны бу кэрэбэлиэ күҥҥүтүнэн биһиги коллектив Айылҕа музейын коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэрэ эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ, өссө төгүл Евдокия Егоровна, Терентий Денисович Татариновтар дьиэ кэргэни, салгыы ыҥырарбыт Анатолий Карлович, Розалия Сергеевна Прокопьевтар дьиэ кэргэни ыал буолан олорбуттара 28 сыллара. Күндү бииргэ үлэлиир коллегабытын Розалия Сергеевнаны, кэргэнин Анатолий Карловиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх бэлиэ күҥҥүтүнэн Фольклор түмэлин коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, эһиэхэ дьоллоох, соргулаах олоҕу, табыллыыны, ситиһиини баҕарабыт уонна бэлэхпитин туттарабыт. Биһиги убайбытын Анатолий Карловиһы, хаҥаспытын Розалия Сергеевнаны бу Бүүрбаҕыс сыл устата эйэлээх, тикдэмнээхтик оҕо иитэн тэринэн олорбуккутунан итиитик-истиҥник аймахтар ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Өссө төгүл үрүҥ көмүс кинигэҕэ киирбиккитинэн эҕэрдэ! Олохтоохторо уонна тоҕо үчүгэй баҕалар аанньа барыбытын итии-истиҥ эҕэрдэлиибин. Хоро олохтоохторуттан Күндү Анатолий Карлович уонна Розалия Сергеевна эһигини үрүҥ көмүс сыбаайбаҕыт бэлиэтинэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Үйэ үйэ устата бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн, өйөһөн, оҕо-уруу тэнитэн иллээхтик-иллээхтик олорон кэлбиккитигэр улахан махтал, эҕэрдэ. Баҕарабыт аһара алаһа уоппут кутаата өссө да күөдьүйэн үөрүүтүн, ситиһиитин тэҥҥэ үллэстэн куруук эйэлээх, бэлиэлээх, чэгиэн-чэбдик буолууну уһуннук. дьоллоохтук олоруҥ диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Эҕэрдэни кытта барыгытын эҕэрдэлиибит. Анатолий Карлович, Розалия Сергеевна Прокопьевтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара сүүрбэ аҕыс Салгыы түһүлгэбитигэр Раба Светлана Николаевна, Николай Егорович Егоровтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 27 сыллара. Күндү коллегаларбытын Светлана Николаевнаны, Николай Егоровиһы бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн туругу, өссө да өр сылларга бэйэ-бэйэҕитин тапталгыт күүһэ өссө күүһүрэн, элбэх сиэн кэлэн, үөрэн-көтөн, өссө да уһун олохтонорбутугар уонна бу бэйэбит коллектив аатыттан эмиэ сэмэй бөлөхпүтүн туттарбытын көҥүлэ. Күндү бар буох ийэлээҕин эбээлэрбитин эһээлээҕэһээбитин сүрэхпититтэн ыал буолан иһиппэтэхтэн эҕэрдэлиибит уонна эһэмэйгиндэр уонна Светлана Николаевна Николай Егорович Егоровтар дьиэ кэргэн ыал буолан олорбуттара 27 сыллара. Оҕолоро, сиэннэрэ эҕэрдэлииллэр. Хаартыскаҕа түһэбит. Салгыы Светлана Николаевна Александр Валерьевич Яковлевтар дьиэ кэргэни ыҥырабыт баһаалыста ыал буолан олорбуттара 25 сыллара. Күндүтүк саныыр дьоммутун Светаны уонна Хаачыкабытын бу үрүҥ свадьбаҕытынан итиитигистиҥҥэ эҕэрдэлиибит уонна ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун, кырдьыы кыттыспатын, чэмэлкэй күн, үөрүү, дьол оҕо чаҕылхай күлүүтэ тулалаатын. Сэттэ уоҥҥутугар диэри сиэттиһэ, аҕыс уоҥҥутугар диэри ахтыһа, тоҕус уоҥҥутугар диэри тоҕоноххутуттан тутуһа сылдьыҥ. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Онно бу бииргэ төрөөбүттэр ааттарыттан, дьиэ кэргэннэр ааттарыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Күндү балтыбытын Светканы, күтүөппүтүн Хасаны, Света ийэтин балтыларын, бырааттарын ааттарыттан Сунтаар үрүҥ көмүс кинигэтигэр киирбиккитинэн эҕэрдэлээн туран, бары үчүгэйи кытары бэйэбит сэмэбэлэхпитин туттарабыт. Эҕэрдэ кыттыһаллар Өлөөнтөн Татакановтар, Дьокуускайтан Романовтар, Татакановтар, Капрыновтар, Сунтаартан Татакан, эдьиийдэрин Татакановалар уонна Элгээйиттэн Дьэрэ Элгээбит нэһилиэгин уон дьиэ кэргэттэрин улуус үрүҥ көмүс кинигэтигэр киирбиккитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна бары сүһүөхпүтүгэр тураммыт аҕа баһылыкпытын кытта бу Бүлүү өрүс дьикти кэрэ фонугар бука бары үйэ-аас тухары хаартыскаҕа түһэбит. Сибэккибитин тутабыт. Павел Анатольевич Анна Васильевна. Бу өрүс көстөрү чабаады. Абатарын ытынык Ага. Бу курдук оҕустурахтай. Ага, бүттү. Бүттү, бүттү. Күндүл, Үнэһэ киноҕа турар. Бу эбит кибет төгүн. Анна Васильевна не турар еще бар тустуктар. Вот ини. Женщина иннигэр, мужчина кэннигэр Эр дьоннор кэннигэр тура биэрин, үлэчэлэрин туран биэрин, барынаһаа үөрүөхтэйин, илдьит бүгүн биһигэ кэлбитигэр туох да үрдээх, дьоллоох күн тосхойдо, Элгээйбит нэһилиэгин уон дьиэ кэргэнэ улуус үрүҥ көмүс кинигэтигэр самаан сайын сатыылаан турдаҕына, Бүлүү өрүспүт налыйан устан турдаҕына, аан үчүгэй күннээх халлааҥҥа үөс-ас тухары өйгүтүгэр-санааҕытыгар хатанан хаалар наһаа үчүгэй түгэҥҥэ улуус үрүҥ көмүс кинигэтигэр киирдилэр. Раз, два, три, түһэрдим. Бу дьэккэ көрөр үһүгүт, манна эмиэ фотограф. Дьэ билигин Галина Петрова дьон ырыатынан букабар эргервальска киирэн баран фуршетка ыҥырабыт. Күргэн баҕарыаҕа киирэммит дьол диэн бука бары баллараа түһүөххэй бу манан. Дьэ, эргиэ үҥкүүлүүбүт, ырыа эһиэхэ ананар дьол диэн кэлиҥ манна, алларын үһү, бүтэккит. Эргиэ Вальс фотография хатындаһы. Вальс фотография. Сөрүнтэлгэмин сипсиэни Эппиин о маладьыастар. Сөрүнтэлгэмин кэпсиибин Сулуста халлааным анныгар Төрөбүт дьоллоох эбиппин, эбиппин. Тахсар күнүм сарынан аттыгар, Үүнэр күнүм үһүгэнигэр. Саһарҕа уотугар Ийэси Күөрэгэй чыычааҕы кытары Ыллаһар дьоллоох эбиппин, эбиппин. Тахсар күнүм сарыланатыгар, Үүнэр күнүм үһүгэнигэр. Саһарҕа отугар сууланар, Уһуктар. кинигэҕэ киирбиккитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Куруук маннык өйөһөн, өйдөһөн, таптаһан уһун дьоллоох олоҕу баҕардаҕын буолуохтун! Сөрү мин сипсиэрим, Сөрү өрүтэпсирим. Мутукча